Om Swastiastu, alit-alité sareng sami. Punapi gatra rahinané mangkin? Dumugi alit-alit sareng sami setata kénak, setata becik, lan setata semangat, nggih. Selamat pagi anak-anak semua. Bagaimana kabar anak-anak hari ini? Semoga semuanya dalam keadaan sehat, dalam keadaan baik, dan tetap semangat ya, walaupun kita masih belajar dari rumah saja. Nah, alit-alité sareng sami, ring rahinané puniki Bu Guru jagi ngajak alit-alité melajah indik buron. Jadi pada hari ini anak-anak, Bu Guru akan mengajak anak-anak belajar bahasa Bali mengenai buron. Nanging sedurung nglantur ring pepelajahan, ngiring iraga sareng-sareng berdoa, apang napi sané kapelajahin ring rahinané mangkin prasida karesepang. Ya, jadi anak-anak, sebelum pembelajaran ini dimulai, alangkah baiknya kita berdoa terlebih dahulu agar apa yang kita pelajari hari ini dapat kita mengerti dan dapat kita resapi. Nggih, alit-alité, sakadi sané sampun nikang Bu Guru iwau, rahinané mangkin iraga pacang mlajahin indik napi? Nggih, patut pisan, indik buron. Nah, napi nika buron, alit-alité? Buron punika patuh sakadi binatang, ya. Jadi, anak-anak, dalam bahasa Indonesia, buron itu diartikan sebagai binatang. Nah, alit-alité pastika sampun uning napi nika buron, ya. Pasti anak-anak semua sudah paham apa itu binatang. Buron idup di guminé. Ada ané idup di darat, ada di punyan kayuné, lan ada masih di yéhé. Buroné ento maguna pesan tekén sarwa maurip sané lénan. Apa dogén buron ané ada di guminé? Buron ané ada di guminé ada ané mabatis dadua, ada ané mabatis papat. Ada ané mataluh, lan ada masih ané manakan. Apa dogén gunan buroné ento? Nah, jadi anak-anak, binatang hidup di bumi. Ada yang hidup di darat, ada yang hidup di atas pohon, dan ada juga yang hidup di air. Hewan itu sangat berguna sekali untuk makhluk hidup lainnya. Nah, apa saja hewan yang ada di bumi ini? Hewan yang ada di bumi ini ada yang memiliki kaki dua dan ada yang berkaki empat. Ada yang bertelur dan ada juga yang beranak. Nah, apa saja kegunaan hewan itu? Alit-alité, sané mangkin Bu Guru madué gambar. Gambar napi niki? Nggih, patut pisan. Niki buron sané madan bébék. Ané ngasilang taluh. Buron ané ngasilang taluh, contoné siap lan bébék. Taluhné maguna tekén manusa, anggon nebé lan anggon sarana upakara. Lénan tekén taluhné, dagingné masih maguna. Nah, jadi anak-anak, hewan yang menghasilkan telur, contohnya seperti ayam dan bebek. Telurnya sangat berguna sekali untuk manusia. Bisa dijadikan sebagai makanan dan bisa dijadikan sebagai sarana upacara. Tetapi selain telurnya, dagingnya juga bisa digunakan. Nah, salanturnyané, niki wénten buron napi? Nggih, niki mawasta sampi. Yéning ring bahasa Indonesia, kalau dalam bahasa Indonesia, ini disebut dengan sapi. ané ngasilang daging lan susu. Buron ané ngasilang susu liu pesan gunané tekén manusané. Luiré dagingné anggona bé, susuné anggona inuman anak cerik ané nu bayi. Jadi anak-anak, hewan yang menghasilkan susu itu sangat banyak sekali kegunaannya untuk manusia. Misalnya, dagingnya bisa digunakan untuk makanan dan susunya bisa digunakan untuk minuman anak yang masih bayi. Nah, sané kaping tiga, niki alit-alité sareng sami pasti sampun uning. Nggih, niki buron napi? Patut pisan, niki madan cicing. Kalau dalam bahasa Indonesia, cicing artinya anjing. Ané kera ngwantu manusa. Cicingé ngwantu manusa nyaga umah apang tusing anak macelep. Yén keboné, anggona tekén petaniné ngedeng tenggala rikala magaé di carik. Jadi anak-anak, anjing itu adalah hewan yang bisa membantu manusia. Biasanya anjing membantu manusia menjaga rumah agar tidak ada orang lain yang masuk ke dalam rumah. Nah, selain anjing, ada juga kerbau yang digunakan oleh petani untuk menarik hewan untuk membajak sawah. Nah, alit-alité sareng sami, punika iwau pelajahan basa Bali indik buron. Ya, anak-anak semua. Jadi, itulah dia tadi pelajaran bahasa Bali tentang hewan atau tentang binatang yang sudah kita pelajari. Nah, alit-alité sampun uning napi manten buron-buron sané wénten ring darat, sané ngasilang taluh, sané ngwantu manusa, sané ngwantu petani rikala magaé di carik. Nggih, yéning sampun, sané mangkin puputang dumun Bu Guru ngantos iriki, dumugi alit-alité setata kénak. Jangan lupa anak-anak semuanya tetap jaga kesehatan. Kalau ingin bepergian, tetap gunakan masker dan rajin mencuci tangan. Nah, alit-alité, ngantos iriki dumun, puputin Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om.